Nasa ikaduwang Domingo na po kita kan Adviento. An panahon nin paghalat asin pagandam sa pagdatong kan kagurangnan. Kun kaya sa panahon na ini, dapat mahiro ang satong mga puso kan kapahayagan ni Juan Bautista. Tanosa ang dalan kan kagurangnan. Susog ki San Pedro, namantang kita naghahalat, dapat maghingowa kitang maabutan na mayong digta sa atubang niya sa katuninungan. An makakaibahan niya to sa pagsilibrar kan banal na misa, iyo ang satuyang ginagalangan ng kora paroko, si Reverendo Padre Albert S. Aurelio. Matindog po ang gabos, asin maugmang tingog, awiton niya to ang awit sa pagpuon. Panhadaling langit madato, mag-umaw mga banwaan, buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Sisayan hadaling langit, ano anapot sa iya, siya ang Emmanuel, Diyos uya sa to. Anhadan in langit madato, mag-umaw mga banwaan, buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Buhay niya idinusay, nganing iligtas kita. Siya ang nagpara, kansala niya to. Anhadan in langit madato, mag-umaw mga banwaan, buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Pinaranyaan ka sa lan, dinaog ang kagadanan, siya ang paglaom kan mga gadan. Anhadan in langit madato, mag-umaw mga banwaan, buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Sisayan hadan in langit, ano napot sa iya, siya ang Emmanuel, Diyos uya sa to. Anhadan in langit madato, mag-umaw mga banwaan, buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen.
An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang kasudma sa tuyang pinagsulan ang ikaduang kandila sa corona kang Adbyento. Simbolo na kita sa ikaduang Domingo sa pag-andam, sa pagselebrar niyato kan Kapaskuhan. Sa Ebanghelyo ngunyan, madadangog niyato si San Juan Bautista na nagkukurahaw sa kalantadan na magbakli, magbagong buhay. Asin iyan man ang pangapudan sa tuya kan liturhiyang ngunyan na Domingo. Matugang sa mapakumbabang buot sa tuyang hagadon sa kagurangnan, an kapatawaran sa tuyang mapagkakasala. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo matugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kay nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo matugang, na ako ipamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong makasalan, darohon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan maharap ka, kagurangnan maharap ka, Kristo maharap ka, Kristo maharap ka. Kagurangnan maharap ka, kagurangnan maharap ka. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan asin maherakon, an mga naghihidali sa pagsabat sa imong aki, dahil lugod maulang ning anuman ng mga kinaabanon na gibo, alagad an pakasabot nin langit no na kadunungan, maghimo sa mo na maging katuod niya. Siya nakaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan tataramon. Ipinahayag ni Propeta Isaías sa mga bihag sa Babylonia, na day sinda mawaraan nin paglaom, taan mahal na Diyos, mahilig asin ililigtas ang mga nasa bilangguan. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni Propeta Isaías. Rangaha, rangaha an sakong banwaan, sabi kan sa indong Diyos. Kaulaya an puso nin Jerusalem, asin ikurahaw sa iya na nautob na an sa iyang paglingkod, na nabayadan na an sa iyang sala. Na inako niya sa kamot kan kagurangnan, dobleng padusa sa gabos niyang kasalan. Tingog na naghaharubay, sa disyerto ang dama ang dalan kan kagurangnan. Tanosa sa kadlagan ang tinampo kan satong Diyos. Ang gabos na kababan iitaas, asin ang gabos na bukid sa kabulod ibaba. Ang lubak-lubak sa ramahon, asin ang burbuklod patagon. Ihahayag ang kamurawayan kan kagurangnan,
Asin sarabay na maghihiling ang gabos na laman. Taan nguso kan kagurangnan nagtaram. Sa halangkaw na bukid magtukad ka, para bareta sa Siyon. Irukyaw mong makusog an sa imong tingog. Para bareta sa Jerusalem, irukyaw mo, dai ka matakot. Sabihi an mga syudad nin Juda, uya an sa indong Diyos, uya an kagurangnan Diyos, mabagsik na maabot, asin an sa iyang takyag nagsasakop, uya an sa iyang premyo daran niya, asin an sa iyang bayad sa atubang niya. Siring na an pastor nagpapasabsab sa iyang mga karnero. Nagtitipon kan mga kordero sa iyang takyag. Iniitaas sa iyang daghan. An mga nagpapasuso, aantabayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong pagkaherak, asin itao mo sa mo an sa imong kaligtasan. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong pagkaherak, asin itao mo sa mo ang sa imong kaligtasan. Dadangugon ko kung ano an itataram kan Diyos. Tamataram an kagurangnan nin katuninungan. Sa iyang banwaan, sa mga maimbod sa iya, sa mga dai nagbabalik sa kapatalan. Totoo, harani sa may pagkatakot sa iya ang tabang niyang nakakaligtas. Tanganing mag-erok ang kamurawayan sa satong daga. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong pagkaherak, asin itao mo sa mo ang sa imong kaligtasan. An pagkaherak asin katotoohan nagsabatan. An kasuripotan asin an katuninungan naghadukan. Nagsupang sa daga an katotoohan. Halis sa langit nagdungaw an kasuripotan. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong pagkaherak, asin itao mo sa mo ang sa imong kaligtasan. Taan kagurangnan man magwawaras nin karahayan, asin ang daga niya to magbubunga. An kasuripotan maglalakaw sa atubang niya, gigibuhon niyang dalan an sa iyang linakawan. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong pagkaherak, asin itao mo sa mo ang sa imong kaligtasan. Pinapagirumdum sa to ni San Pedro, naan kagurangnan mabalik sa paghukom, asin sa oras na day aram kan tawo. Kun kaya, kinakaipuhan na mabuhay kita, na may paghinguwang magin malinig, banalan kalag, asin padagos na mamamuot sa Diyos. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pedro. Ang sarong ininanggad, da inindo paglingawan, mga namumotan. Ang sarong aldaw sa kagurangnan, siring sa rinibong taon, asin ang rinibong taon, siring sa sarong aldaw. Dai nag-aabala ang kagurangnan, kan sa iyang panuga, siring sa paghona kan iba, dapit sa abala. Kundi nagpapasyensya siya sa indo, habo na may mapara, kundi na ang gabos makapagbakle. Alagad maabot an aldaw kan kagurangnan, siring sa parahabon. Sa aldaw na iyan, ang langit malipas na nagraragungdong. Asin ang mga elemento pagkasulo malalaglag. Ang daga asin ang gabos nagibo dyan mahahayag. Palibhasa ang gabos malalaglag nin siring. Dapat maging anong klaseng tao kamo, sa banal asin makijos nindong pamumuhay. Hinahalat asin
pinapahaydali ang pagdatong kan aldaw nin Diyos. Nahuli ka iyan, ang langit nagkakalayong malalaglag. Dangan ang mga elemento masusulo sa kamatutunaw. Alagad naghahalat kita nin bagong langit, asin bagong daga susog sa saiyang panuga, na inerokan nin kasuripotan. Kaya mga namumotan, sa paghalat ka ini, maghingowa kamong maabotan na mayong digta, unodi kaninan sa atubang niya sa katoninongan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, an pagbasa kan banal na ebanghelyo, sosog ki San Marco. Rawayan sa imo kagurangnan. Kapinunan kan ebanghelyo ni Jesucristo aki kan Dios, sosog sa nasusurat ki Propeta Isaías, Uya, sinusugo ko ang sakong anghel sa inutan mo, na maandam kan sa imong dalan. Tingog na nagkukurahaw sa disyerto, andama ang dalan kan kagurangnan, patanos sa ansayang mga agihan. Nagtunga si Juan Bautista sa disyerto, inaharubay ang bunyag nin pagbakli para sa kapatawadan ni mga kasalan. Nagluluwas pasiring sa iya ang bilog na runa nin Judea, sa kaanggabos na taga Jerusalem, asin nagpapabunyag sa iya sa salog Jordan. Ibinuboy-boy ang sa indang mga kasalan. Si Juan nagugubingan nin balukag nin kamelyo, may hagkos na anit sa sayang habayan, asin nagkakakan nin doron sa katanggulikan kadlagan. Nagharubay siya, maabot an urog kakusog sako, saudyan ko, bako akong maninigong magduko sa paghubad kan bugkos kan sa iyang sandalyas. Ako nagbunyag sa indo sa tubig, alagad siya mabunyag sa indo sa Espiritu Santo. An maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Aguma
sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos sa paginanyog kan humiliya. Diyos maray na aga po sa indo mga tugang. Igwa pong istorya, minsan sa sarong kahadean, na obserbaran kan hade na sobra ang ati kan gabos na nasasakupan kan sa hiyang kahadean. Halos kung saan ka magbirik, nababayad ang mga ati na talagang hayag na napakaati kan sa iyang kahadean. Kaya nagpadara siya ni mga mensahero tanganing tukduan ang mga tao, sabihan ang mga tao na maglinig kan sa indang palibot, kan sa indang harong, oral daw. Pero pareho man giraray ang nangyari. Mayo ning simbag o mayong ginigibo ang mga tao na sapat tanganing maging malinig ang kapalibutan. Kaya nakaisip ang hade na magibo ning naiibang bagay. Tanganing masimbagan ang pangangaipon ning kalinigan sa iyang kahadean. Pinaapod niya ang mga pamayo kan pamilya asin nagkaigwasin na ning private audience. Enot na pinagsabi niya sa mga pamayukan pamilya na day pagsabi kung kisay man an sa iyang ansaindang napag-urulayan. Kaya maski sa indang mga kapamilya, day pagsabi kung ano ang sa iyang pinagsabi sa indang pagtiripon o sa indang meeting. Alagad, nagkapirang aldaw pagkatapos kan pagtiripon na ito, biglang nabago ang kahadean. Naobserbahan, mahihiling na yaon ang kalinigan, nahiling tulos ang kalinigan sa bilog na kahadean. Ang gabos na tao, ang gabos na mga pamilya, naglilinig, nag-aayos kan mga raot na mga bagay diyan sa indang harong. Maski nagdidikorar pa kan pinapagayon ang sa indang mga harong. Maski sa mga dalan o mga agihan, mga tinampo, malinig asin magayon paghilingon ang gabos na mga lugar asin mga harong. Day pang nangyari ang siring na bagay sa istorya kan sa indang kahadean na completely malinig. Masabi ka, magayon mag-star digdi dahil napakalinig na kan sa indang kahadean. Alagad, mayo pong nakakaaram kung ano ang sinabi kang hadi duman sa mga pamayo kan pamilya. Ang saro pong garo na sarong iyang sarong aki garo na nangangalas. Kaya hinapot niya ang sa iyang amang hade, ano ang sinabi mo duman sa mga pamayo kan pamilya na miniting mo? Asin na napabago ang kahadean. Sabi kang hade, ini ang sinabi ko sa inda. Linigan an sa indong palibot, ninhulita ako mabisita sa indong harong. Makakan ako diyan sa indong harong, maturog ako diyan ning sarong banggi sa indong harong, asin sa pagbisita ko may dara akong regalo. Asin day paglingawan ining pinagsabi ko sa indo, tatotoo na ako maabot sa indo. Kaya pinag-isip-isipan ka ining aking babae, kaining hade, ang kadunungan kan sa iyang ama, tanganing mabago an sa indang kahadean. Asin
naghapot pa an aki. Pero ano nga ang regalo na sinasabi mo na itatao mo sa mga pamilya? Sabi kang hade, ang regalo yao na sa sainda. As in, ano ang regalong iyan? Kalinigan. Siguro mayong ibang pinakaurog na regalo na pwedeng akuon. Yun ang regalo na yaon na mismo sa inda, kalinigan. Iyan ang regalo ko sa sainda. As in, hulita ang kalinigan, iyo talaga ang kulang sa sainda. As in, ngunyan, inako ninda ang biyayang iyan nin kalinigan. As in, iyan gabos nangyari, hulikan sa kuyang promesa na ako maabot sa sainda. Kaya, sinda nag-andam, naglinig, tanganing masiguro ninda na ang pag-abot kang hadi sa saindang harong, tunay na kaaya-aya, malinig, asin maging katanggap-tanggap sa saindang espesyal na bisita. Namumuta na matugang, ang paghahanda, iyo ang pinakaurog na regalo na pwede niya itong itao sa satuyang sadiri ngunya nakapaskuham. Ang buhay po niya to, buhay nin paghahanda. Sabi kan, by failing to prepare, you are preparing to fail. By failing to prepare, you are failing to fail. Baka sa kadaklan sa tuya, ang Adbyento sarusan ng panahon na minalipas. Pwede sir, paulit-ulit kitang pinagsasabihan na mag-andam. Pero kadaklan man sa tuya, o pwede sir, an iba sa tuya, sarusan na ining panahon na maagi kita pero mayong nangyayari sa tuya. By failing to prepare, you are preparing to fail. By failing to prepare, you are preparing to fail. Sana da ita ma-disappoint ang kagurangnan sa iyang padagos na pangapudan na kita maghanda. Pero ang paghahanda pong ini, bako lang simpleng paghahanda, tanganing kita mag-celebrar kan kapaskuhan na maglinig asin magdekorar kang harong. Ang paghahanda na sinasabi sa tuya kang ebanghelyo, paghahanda kan sa tuyang puso. Pagbabakli, pagsusulsol, spiritual na paghahanda, bakong external, bakong although siyempre ining mga external, sabi kayo accessories na yan, pwede kitang ma-prepare, ma-dispose sa espiritu kan Adbyento, pero day dapat magtapos dyan. Dapat magbalik kita sa satuyang buhay, maghurup-hurup, ano ang makasalan na kaipuan, ano ang ugali na kaipuhan kong baguhon. No? So, it's another year. Ano kaya ang ginigibot ang paagi ta? Nganing kita magbalik loob sa Diyos. O baka matapos ang taon, matapos ang Adbyento, parehong tao kita na mayong pagbabago. No? Papaano kung mag-abot ang pinagahalat niya itong second coming, ang ikaduwang pagdatong ning kagurangnan. Ano daw kita maging andam sa iyang pagdatong. Sabi kayan, ang pinakaurog na paghahanda, maski sa ordinaryo niya itong pagkabuhay, kung kita may hinahalat na bisita, bako lang maugma sa bisita, kundi maugma man sa satuya, na kita naabta na malinig ang satuyang harong. Ano ang pagmati mo kung biglang may bisita na dai mo inaasan tapos nag-abot sa indong harong, nakalat ang lugar, maati, bako lang mamumundo itong nag-abot, pati ika, mamumundo ka, taday ko lamang niya na pag-andaman, ang pag-abot kang bisita, mayo lamang niya akong ikahanda, nataraka ka.
Pero kung all the time you are prepared, perming magkakaigwan ng magayon na encuentro, good, beautiful encounter, meaningful encounter. Alagad ba ang pinakaurog na dapat paghandaan ta, iyo ang pinakaurog na bisita. Mayo iba kundi an satong kagurangnan. Kaya dangugunta ang mga tataramon ni San Juan Bautista sa Ebanghelyo na sa iyaman sa nang pinagbalikan ang sinabi sa enot na pagbasa nagikan sa libro ni propeta Isaías. Iyon na ihanda ang dalan, patano sa ang agihan. So, but sabihon na maglaag kita ning marhay na lugar para sa satuyang kagurangnan. As in, ang lugar na iyan, mayong iba kundi ang satuyang puso. Pusong malinig, iyan ang pinaka marhay na lugar na pwedeng abtan kan satuyang kagurangnan. Ang satuyang pamibi sa misang ini na siring kay Juan Bautista na matawanta ning maninigong lugar ang pag-abot kan satuyang kagurangnan sa anuman na oras na dai niya to inaasahan. Amen. Matindog po ang gabos sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutupod ako sa Diyos amang makakamhan. Naglalang kang langit asin dagat, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya. Agurangan ka, pinangidam uli kan Espiritu Santo, Namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadasin, ilinubo. Uminig sa mga galang, kay katulong alam, na nabuhay liwat halen sa mga galang, sumilakaat sa kalangitan. Natutukaw sa too, ang Diyos amang makakamhan. Aleluman mabalik sa pagtugon sa mga buhay asin mga galang. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinahapang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin lamang, sa buhay na daing kasaturan.
Siring na si Juan Bautista naghulit nin pagsulsol, hagadon ta sa Ama, natabangan kitang magkaigwanin tunay na pagbabago, ang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, maging tanda nin pagkamoot asin pagpatawad, manta nagaandam kandalan para sa pagdatong kan kagurangnan. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Tanganing ang gabos na tawo, magbukas kan sa indang puso kay Kristo, sa paghigos na makatugdas, nin pagkamakatotoohan asin pagsulsol. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an katuninongan asin pagkaoroyon, magdanay sa tuyang mga harong, asin mga puso, asin magin makatotoohan, an pakikipagkapwa-tao. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagkihelang sa satuyang komunidad, makahiras sa paglaom asin kaugmahan, kan panahon nin Adviento. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sa saindang daing sagkod na premyo sa langit. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, sa panahon ni Adviento, tano sa andalan para sa mo, sa pag-andam niya mo, na masabatan ka sa Pasko ning pagkamundag kan sa imong aki, sa Jesucristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw puan gabos para sa liturya kan Eucharistia. Ang pagdulot asin pag-andam kan mga atang. Magpamibi ka mamatugang tanganir sa kuwas sa inong atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa paginabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan.
Kagurangnan, namimibi kami, papagkanigwa sa imo ang mga pamibi asin atang nin samong kapakumbabaan, asin kun sain mayong maninigo, an anuman natabang kan gibong marhay, ang tabayan mo man kami, kan tabang nin sa imong kapatawadan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, Diyos na makakamhan, asin daing kasagkoran. Huli kay Kristo na samong kagurangnan, sa ino tapagdatong sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya ang katungdan kan daan na patakaran, asin binuksan para sa mo ang dala ning kaligtasan, na daing kasagkoran. Tanganing sa kadua niyang pagdatong, sa kamarawayan kan sayang kamahalan, ikapahiling nagayoan nahaman niyang gibo, makamtan mi ang panuga nangunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya, kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Langit asin dagat, manong ang simong kamurawayan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Malalanan sa ngalan kan kagurangnan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Include po. Kagurangnan, ikanagadan banal, borabo ning gabos na kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagkwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaakini asin tinao sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamugabos asin magkakan kaini. Taini an sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man ning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyong mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibo nindo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kaan pagtubo. Pagkagadan mo karurangan, ipinagmamanetan niya mo. Buhay mo liwan, ipinahayag, sagot ka ikaw magtanong. Kaya kami na nagroromdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ng kaligtasan. Papasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak ang sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na Anak ng Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asing gabos na santos, na kaito pa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigo maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakampan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo. Ang mga nakakasala sa buya. Asin ay kami pagdaraan sa Sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkahirak, magindani na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kaparisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Jesucristo. sa imuan kalean. Asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo, are pagilingan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Warasan sa iya ang katuninungan asin pagkasararo, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan ka mo, kantanda ning katuninungan. With you. Cordero ang Diyos na nagpaparang Ang mga kasalan kang kinabang, Rami kami. Cordero ang Diyos na nagpaparang ang mga kasalan kang kinabang. Rami kami. Cordero ang Diyos na nagpaparang ang mga kasalan at kinabang. Tawid kami, Diyos katuninungan. Maluhod po ang kabos. Uya ang kordero kan Dios ay nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigon ay kamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan.
Hawak ni Kristo.
tindugpuan ka, boss. Mamibi kita. Kagurangnan, nagngangayo-ngayo kami, nakikimahirak sa imo, kaming nabasog kan kakano na banal, tanganing sa paagi kan pakisumaro sa mga misteryong ini. Tukduan mo lugod kaming madunong na magsiyasat kan mga bagay na kinaabanon, asin magdayupot sa mga bagay na langitnon. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Mag-ula po para sa nagkapirang mga pagiromdom. Po, bago pagkatapos kang misang ini, iba pong meeting ang Parish Pastoral Council. Asin ngunyan po, siring sa kuyang pinagpromesa ka nakaaging mga Domingo, ngunyan po ipipresentar niya to ang mga kandidato po para sa Search for Little Niño 2024. Ngunyan po sa kuyan ang bauyon, ang presidente kang Ancila Domus Day, si Ma'am Tess Septimo, para ipresentar saro-saro ang mga aki na kandidato sa nasabing search. Maray na ramrag po kaninyo ngamin. Nguwan po, ipipresentar ko kaninyo, ana mga kandidato para sa Search for Little Niño 2024. Anpong una, si Keith Martin L. Toledanes. Iya po taga Santiago yang Nabwa. Igin ni Mr. Freddy Toledanes, saka ni Grace Lainesa. Taptapan tapos si Keith Martin Toledanes. Pwede na po paiyan sa diunaan. Anpong sumunod si Ganix Irene D. Andales. Iya po taga San Juan, Nabwa. Igin ni Mr. Jonal Andalis, saka ni Janice Dante. Taptapan ta po. Anpong pangtulo, si Owen John N. Villarasa. Iya po taga San Nicolas, Nabwa. Igin ni Mr. Oscar Villarasa Jr., saka ni Mrs. Jonabel Nadal. Anpong sumunod, si Flor Aison S. Adolfo, taga San Esteban, Nabwa. Igin po ni Mr. Jason Adolfo, saka ni Filipina Solomo. Anpong sumunod, si Doworth Andrew L. Nazareth, taga San Juan, Nabwa. Igin po ni Mr. Andrew Nazareth, saka ni Monina Lawut. Anpong sumunod, ikaunom, si Jason C. Becaldo. Iya po taga San Miguel, Nabwa. Igin ni Mr. Gerson A. Becaldo, saka ni Mrs. Hazel Cañeso Becaldo. Sunod po si Patrick Bryce J. Uwida, taga San Miguel, Nabwa. Igin ni Mr. Edgar Uwida, saka ni Laude Uwida. Anpong ikawalo, si Hope S. Carumba III, taga San Roque, Nabwa. Iya po igin ni Hope Carumba II, saka ni Janine Samiliano. Anpong pangsiyam, si Alejandro P. Ocsiano II, taga San Antonio Poblacion, Nabwa. Igin ni
Mr. Alejandro saka ni Richelle Parale. Magngod po adi ago pausad adi pungod si Agustin Rico P. Oxiano, taga San Antonio, Poblacion, igin man nanggad ni Alejandro saka ni Richelle Parale. Anpong ika-11 sa dilistan si Gian Lloyd B. Sabio, taga San Nicolas, Nabua. Igin ni Lloyd and Lloyd Sabio and Genevieve Villaluz. Sunod po si Prince Onyx Astibe, taga Santa Lucia, Nabua. Igin ni Mr. Roger Astibe saka ni Evelyn Astibe. Saka po ang sumunod si Kaiser Mier T. Urias, taga San Isidro, Nabua. Igin ni Kier Ismael Urias saka ni Edna May Tormes. Amo po adi ngamin mga kandidato ta para ka Search for Little Niño 2024. Anpong first canvassing gigibon pong Sabado, December 16, 1 p.m. Na second and last canvassing, January 13, 2024, Sabado man po alauna sa apon. Na coronation rites, gigibon po ka January 21, 2024, sa Aldo na Domingo, alas 2 po sa apon. Salamat po. Tap-tapon tapo uli sa mga kandidato. So, pwede nang magbalik sa ulaan. So, salamat po sa mga magurang, kaining mga igin sa pagtugot na ang sa inyong aki magpartisipar sa magayon na ining aktibidad niya to sa parokya. Dahil po kamo mabasol na sinda pinabali nindo dakulang biyaya, grasya ang maaasahan ninyo dahil ini sa tuyang ginigibo para sa kagurangnan asin para sa tuyang simbahan. Kaya open pa man po ang pagbali sa good Biyernes. Mag-appear na lang po kamo sa first canvassing, kabali pa po. Pwede pa po kamong magbali sa search. Iyo po. So after my final blessing, magrani na lang po digdi sa mga birthdays, tanganing mabindisyonan. Matindog po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan. An Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapusan misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos. Si mga birthdays po, magrani na lang sa inutan.